YouTube channel o norokni bagwi kwtal explain video twi phaikha, paithak jora video no naidi. College o merit list kokya, first round, second round admission merit list phaiya rokni bagwi koktwma kaham twi phaikha. Tini DDMC College Committee TSF rok press meet khlaiwi admission manya rokni bagwi kaham kok kwcharkha. Norok admission mano ta uanadi, college o norokni seat naiwi bobo department o borok khali tong, abo subject no naiwi norokno admission narwknai. Norokni hamjakmani subject manya phano je seat tongmani arono admission nahar mano. Norok tini tamni bagwi koktwma thumnai rokno ringna nangkha? Hambai joto koktwma thumnai rokno. Chwng tini koktwma thumnai rokno ringnani karon hwnkhe chini college o baksa kwbangma student no tabuk phano admission maya kho, aboni bagwi chwng press meet ma khlaikha tini norokno ringwi. Kwbangma student tei student ni parents rok ano call khlaikha tei chini team rokno baksa call khlaikha, borok swngo buphuru admission, chini tangwi admission maya hwnwi swngo borok. Hwnkhe chwng abono borokno sana naio, chwng tini principal sir bai kok salaikha, samani yagulo chwng kaham khe bujiwi phaikha principal sir bai. 27 tarikh o borokni je sabo saboni vacancy kwrwi abono naiwi karinai, naiwi kariwi je je department o tabuk phano admission khali tongkho, mane borok seat tongkho ta, seat tongkho, abono naiwi kariwi aboni pore 27 tarikh karinai, norok phaiwi notice board o phaiwi naiwi mano, 27 tarikh ni 3ta PM ni jorao, hwnkhe borok 30 June 2025 ni simi admission narwkjaknai borokno je je merit list phaiya, first round tei second round merit list phaiya, borokni merit list, sorry, merit list wngkha, borok nai manjak borokni aphuru 30 tarikh tei 1 tarikh rok ni simi no July, 30 tarikh July ni simi no borok admission, June, 30 tarikh June ni simi no borok admission naharwi manai college o phaiwi. Hambai. Tei kaisa swngmung, nwng tei o hasteni joto lukurokno nwng tamo kok kwcharna muchung? O hasteni, chini Tripura hasteni lukurokno je kwrwng swrwngwi tongnairokno norok ta uanadi, 27 tarikh o norokni joto college o no vacancy je khali tongmani je merit list nongkhorya borokni jotono je vacancy no naiwi borokni merit list karijaknai, karijaknai, hwnkhe aphuru norok 3ta o phaiwi norokni merit list no naiwi phaimano. Hwnkhe norok 30 tarikh June ni simi hwnkhe norok admission wngwi mano, je je department o seat khali tongkho o department o thangwi. Nini sinimung kisa rwgadi. Ani sinimung khe ani mung Bijoy Debbarma, TISF College Committee co-in charge yang tongo, Santona co-in charge bo yang tongo.